One coloring book. One True World TV. So hear wah a gwaan. Welcome back, yuh see mi, to a brand new movie yah. Yuh see mi, and a movie yah name Don't Judge a Book by the Cover. Yuh know seh a whole heap a people dem a come from far, far, and just through money, just through car, just through vanity. Yuh see mi, wi judge a person without open di book and read and find out if weh yuh seh or weh yuh don't seh, if it go so. So hear wah a gwaan. Just watch a movie yah, mi nuh waan gi yuh too much information. Watch a movie yah weh name Don't Judge a Book by the Cover. And mek sure, tell a friend fi mek a friend, tell a friend. Like, share, comment and subscribe. And memba, yuh see mi, a Christmas now. So yuh see when yuh reach further on up inna di year, Coloring Book Boss, Alia, Puppy Dan, Chelsea, Tibby, David Dan. Who mi a lef out, Puppy Dan? Tugga. Tugga Dan. Whole world, just a wish unu Merry Christmas and Happy New Year. And just be safe and blessed. And wi link up inna next year. 2000 and what? 26. 26. One coloring book. Big up mi, all a mi fans dem. Babes. Wah yuh pree? And deh a look pon yuh, mi a wonder wah mek yuh love tie up fi yuh head so. No. Just so yuh know, yuh haffi just nice up fi people can look pon wi have old cruff and dem ting deh. But a mi alone haffi deh nice up for. Well, yuh know, baby, fi mi heart nice up fi yuh, yuh know. Fi rest a lady dem, mi bitter. Mek sure. Yuh see mi? Yuh go see it inna my bitterness. Yuh go see it inna mi bitterness a fi yuh. But anyhow, yuh know seh from wah day mi have a likkle surprise fi yuh. What kind of surprise that? Ah, yeah, surprise mi have fi yuh now. Yuh know seh mi used to run bike taxi fi people, though. And from yuh come inna mi life, yuh see mi? Well, from yuh forward inna mi life, and more while yuh come. But yuh know mi, but that's that anyway, nuh worry about it. But anyway, pon a big man level still, just like when a somebody cute. But pon a big man level, as mi a seh, mi have a likkle surprise fi yuh. Yuh see mi? Yuh always a mek mi save. Like, from yuh inna mi life, mi can save. Yuh supposed to fi save. Thank you, babes. Yuh motivate mi fi buy a bike. And then mi buy a next bike. So yuh have two now. So mi a seh, "How mi can have two bike?" 'Cause mi have one heart, and mi tek it out and give yuh. So if mi have two bike, yuh haffi have a bike, 'cause yuh just a go round and do likkle 3-day work. I thought mi can ride bike. Yuh know, yuh smart, yuh smart. Dat a one. A school yuh used to go, but nuh bodda stress dat, babe. But anyhow, mi nah buy yuh di bike fi yuh ride di bike. Oh. 'Cause mi nuh waan yuh ride di next bike. Mi waan yuh ride my bike. But anyhow, dash dat, babes. Mi waan just buy yuh a bike weh yuh can put it pon di road and yuh get one likkle 10,000 a week. Oh. So memba, yuh know, when yuh a go do yuh likkle 3-day work, dat can mek up it till better come. True, true, true. Mi can't have two bike and yuh nuh have a bike weh yuh can a gain something. So dat a di surprise weh mi waan gi yuh, 'cause mi get di partner job, yuh know. Yuh get di money? Yeah, but mi waan surprise yuh. Yuh see mi? Dat nuh sound bad. But anyhow, next ting weh mi waan ask about still, 'cause mi can't hide nothing from yuh. Yuh know seh mi and Puppy Dan and Tibby, wi a come from primary. Yuh get wah mi a seh, come straight up to high school. Long time. And now wi outta school, or wi graduate, yo, wi close. And like all him lady, him woman, dat a Chelsea, mi spirit tek him. Yeah, mi like her too, yuh know, fi some reason mi spirit tek dat woman. And yuh know seh mi always waan ask yuh, 'cause yuh a girl nuh too chat up to people. And yuh see how mi and her. And him nuh chat up to people neither, and how unu and nuh bond come like him. Oh, him fi happen. Mi like her, man. I know, babes, I know. But anyhow, wah yuh think, babes? Puppy Dan a ride bike fi people, and him have him woman. And while him a show mi seh him waan do some tings fi him woman, and di tings nuh right, bills. So mi a pray seh him get a partner draw too, 'cause two one mi have and him have one. So mi feel like mi waan lend him one a my hand weh him can buy a bike fi himself and nuh haffi. Wah yuh mean, man, B? Jah Jah, that's Yuh know mi a go support yuh. Memba Puppy Dan, dat nuh Puppy Dan a yuh friend. Matter of fact, Puppy Dan and Tibby come like a yuh bredda. Blood bredda. Unu a nuh blood bredda, yuh know, but di two a unu roll and two a mi see unu move. Wi a come from four. No furry, no fur. Mi nah go, so, mi would never go against So when mi a seh, just dat mi waan show yuh, 'cause yuh know mi cyaan hide nothing from yuh. So basically, as yuh seh yah now, yuh understand? Yeah, man, lend mi money, man. Yuh know seh Puppy Dan will mek yuh get back yuh money when time him start. Yuh understand? Lend mi money, man. Hold on deh. Puppy Dan. Yo, father. Wah yuh pree, mi daddy? Yo, yuh know seh mi deh yah though. A check mi a come gi yuh, a check though. Bwoy, yuh voice sound like yuh nuh even strong up yet. Bwoy, mi a tell yuh something. Leggo moms, man. Leggo muma, man. Leggo muma. Mi let her go, mi let her go, man. But yuh seh yuh a come gi mi a link? Yeah, yeah. Bwoy, come like we a connect di right way, nuh, like di Wi-Fi dem up. Yeah, mi. A call mi a call yuh 'cause mi have a good news fi yuh. A lie? I swear. So yuh seh, link yuh same time. Link. Like dat mi da do. A matter of fact, watch ya now. Bring muma. Yeah, muma seh fi bring. Weh yuh seh, muma? Bring muma. Yes. Muma seh fi bring muma. Dat a code. Yeah, alright. Link mi right now, yuh hear? Alright. Yeah. Yes, sir. Mi forward. Him seh a link him, him a come link mi, babes. See, great men think alike. I swear. Anyway, mi a go out a door. So yuh can just straighten mi bed and forward. 'Cause when mi a give mi good news, yuh deh deh. Yuh see mi? 'Cause yuh know seh Chelsea a fi yuh friend, yuh know. Alright. Yeah, I'm forward right now. Mi a come out deh too. Let mi just fix up yah so. Babes. Yeah. Babes. Yo. Mi have good news, babes. Yeah, friend, mi sir. Babes, mi have good news. What happen? Even though mi nuh really know a wah, but Coloring Book just call mi a while ago. Oh God, mi heart skip a beat. Coloring Book call yuh a while ago? Yeah, Coloring Book call mi and a tell mi seh, yo, him have good news fi gi mi. Even though mi nuh know a wah yet, but yuh know seh from Coloring Book seh him have a good news, dat mean seh a good news. Babes, yuh know seh from Coloring Book call yuh phone and tell yuh seh yuh fi check him 'cause him have good news fi yuh, a sitten good. A furry and him and Tibby a come from, yuh know. Bwoy, mi a tell yuh, babes. Right now, as mi did a talk bout last night, mi a tell yuh still, mi waan go over deh go reason wid him bout it. Mi feel like di bike weh mi have a run bike taxi fi somebody, mi feel like mi woulda carry in it back. Yuh get frustrated and wah da waan. And a like mi waan do it, yuh know, babes, but mi, alright, look, mi haffi a pay $10,000 a week. And di road slow now. Mi haffi, alright, di man weh mi even a ride di gear bike fah. Other day something wrong wid di engine and di man weh tell mi seh a mi responsible fi it. And a like mi da rev out di bike and mek nothing do it. And mi haffi fix back money deh so. So yuh haffi pay him fi bike every week, much less when di bike waan fix or no part or nothing, and yuh haffi stand it. Tyre done, a him fi help mi stand it. And a mi haffi stand it. Mi cyaan bother dat, di bike deh a drain mi. Mi just waan something fi myself. And yuh know, babes, mi just really like how yuh and Coloring Book woman live. Unu live good. Yuh see, same like how mi and Tibby and Coloring Book live, a so unu live. And yuh see, same like how mi and dem a come from far, a same way mi and yuh a come from far, yuh know, babes. Yuh know weh mi like wid yuh? Yuh can hold out. Because certain time, mi woulda waan buy yuh panty, mi woulda waan buy yuh more clothes, mi woulda waan buy yuh more shoes, mi woulda waan dolly yuh down, and yuh hold out wid mi. Baby, you're so gorgeous. You're my Miss Perfection. Wah fi yuh, fi yuh. Yuh see? Wah God bless fi yuh, a fi yuh. Yuh see, like how yuh and Puppy, yuh see, like how yuh and Coloring Book and Tibby a friend fi how long now? A so mi like how unu live. Mi a tell yuh, 'cause sometime yuh have some friend, dem fall out over a period a time, and fi unu band a come from far and still going. And mi know some youth down deh so weh a friend from dem a likkle pickney, and now dem become enemy. God will bless yuh, babes, and mi a hold out wid yuh. See seh a one bike yuh a ride pon di road, a nuh no fi yuh bike. Mi a be patient wid yuh. Mi a one good woman and mi know yuh nuh haffi tell mi, but yuh a one good man too. And wi will mek it, babes. Nuh worry yuhself. Oh my God. Come on, babes. Come on, wi go hear good news. Come on, baby. Yuh a go Coloring Book now? Yeah, come on, baby. Yuh a carry mi wid yuh? Of course, mi nah tell yuh seh Ali a seh yuh fi forward. No, sir, Power Saw man nuh easy. Man charge mi fi cut down di tree and tek out di things dem and bun dem and watch, and mi haffi a do it and a nah something sell. So yuh go more well. So B. Yes, babes. Like how yuh seh yuh a buy one bike fi put pon di road fi mi, yuh see mi? Yeah. And yeah, I meant it. I meant it. Yuh know when yuh buy, yuh a go start throw partner again. No, mi a go bring yuh to di partner lady, mek yuh put a hand in there. Alright, out a di bike. What mi a seh is like how A three bike dat a go deh pon di road fi wi now, yuh know. Two fi mi and one fi yuh. So dat three fi wi. Yeah, fi wi. Yeah, yuh smart. So mi a seh, like how a three bike, wi can go and save Fanny, yuh know, and build up round here so, and any likkle pardner money yuh a throw a my hand, mi give yuh back money towards it, and wi fix up round yah so. So wi can have a likkle more space. Bwoy, mi nuh know weh mi get yuh from, yuh know. But anywhere mi get yuh from, bwoy, mi get yuh di, yo, yuh smart, yuh know. Yeah. Mi nuh know how mi nah think dat. Yeah, 'cause memba, yuh know. 'Cause I want some space fi three, yuh know, babes. And more while when all Puppy and dem come over and dem, memba dem normally come and go off fi go all 12, 1 o'clock a night. Now dem coulda go and build off one a dis a room yah. True, man. And chill and, yuh know. Dem nah build off. And mi inna di bedroom, wi can carry round yah so sometime. Right. Yuh understand? And wi can tan round yah so if wi nuh waan go back round yah so. Just like that. Alright, so wah yuh a tell mi seh den? Coloring book! Yo! One Puppy a One Puppy done, yuh know. Jesus Christ. Good morning. Brother. Right, right. Jesus, long time no see. Yeah, mama, take care, man. Look good, though. Mama, good morning. Jesus Christ, good morning, sir. Good morning. Bwoy, yuh take care of mi general so. I'm supposed Married belly to. I am supposed to. Watch out, watch out, watch out, watch out. I, we a look bigger. Married belly. I do a look bout, man. Bwoy, yuh know, fi tell yuh di truth. From mi come over yah, mi a tell yuh seh, mi just a smile. So. Hey, watch it, hey! Just come, man. Jesus Christ. Yo, yo, so mi a come give yuh a check, brother. And mi a tell yuh seh when yuh call mi and tell mi seh fi come give yuh a check, and yuh a tell mi seh yuh have a good news. Bwoy, mi nuh know weh it be, but mi and wifey happy already. Bwoy, a true, man. Hear a good news. A true, man. Mi and mama excited. Wah yuh a gwaan now, though? Di good news. Bro, watch out now. Hold a pause deh so. Pause di whole show. Yuh see, before yuh give mi good news, yes, mi a tell yuh seh mi want some water, 'cause right now mi feel like seh mi a go black out. Mi didn't even hear di news yet. Mi can get some water, please? Mi nah go fi no, if yuh want water, yuh go inna house, see water, man. A your place, yuh know, man. Alright, yuh come from foreign, man. Then yuh drink some water. Then yuh come like it too hot fi mi. Yeah, man. Mi nuh want yuh drop down pon mi, yuh know. Bwoy, mama. Bwoy, big up yuhself again, man. Yeah, man. Love how yuh a take care of mi friend, man. A foreign mi and di man Tibby a come from, yuh know. From school, yuh know. Mi know. Yuh see mi? Him talk bout unu all di time. Yeah, man. Yo! Take that. Babes. No, man. Babes, yuh nuh feel di earthquake? Jesus! Jesus Christ, a earthquake. Wonder if coloring book dem good. Yuh alright? Yuh alright? Wow. Yeah. A one earthquake dat pass, yuh know. A one large earthquake just pass, yuh know, mass. Yuh alright, babes? Mi alright, man. Mama, yuh alright? Mi heart, mi feel like mi a tremble. Puppy Dan, when di Puppy Dan alright? Him gone inna di house, yuh know. Check pon him now. Oh, God. Mi a go look if mi see him. Babes, mi nervous. Yuh good? Unu nuh feel dat a while ago? Yeah, man, a earthquake, man. Mi haffi hold mama. Nervous. Yuh good, babes? Yeah, mama alright. Nervous. Mi feel like mi a tremble. Yuh alright? Mi good, man. Mi good. A one big earthquake, and all di ting dem a drop down inna di whole house, yuh know. Coloring book, and dat a good news yuh seh yuh did give mi? Earthquake. A bad news dat. Nothing nuh mash up inna mi house. Bwoy, mi a tell yuh seh something dem drop down in deh. Mi haffi tek up some a dem and some a dem mi haffi lef. Yo, nuh worry bout dat. Mi just waan know something alright. Babes good. Yuh see mi? A first mi feel something so. Bwoy, it coulda worse. It coulda worse, Puppy Dan, we have life. Yuh drink yuh water? Yeah, but yo, drink yuh water. Somebody tell dat shit. Bwoy. Calm down. Now mi feel like mi want di water. Yuh want dis? Come on, mi go even get water. Alright. Nervous. Bwoy. But yuh know, it gone, yuh know, di earthquake gone. Hope nobody, everybody alright. Thugger Dan! Everything alright, man? Dat mi a wonder. 'Cause both house him live inna, yuh know. A Tibby unu fi worry bout, a wonder if Tibby good. Mi a seh Tibby. We haffi go call when we done. We haffi go check him when we done. A wonder if Thugger TV mash up, 'cause him buy one new TV, yuh know. 'Cause brand new 15 inch him buy, yuh know, pon di barrel top. A lie. Him never buy no dresser yet, yuh know. Him really does dat? Don't go up inna mash up. But anyhow, dat a dat. We alright. Just hope everybody else alright. Get to di good news and how mi waan give yuh now. Ah, bwoy. Bwoy. Mi and babe decide, yuh know. 'Cause mi know yuh a ride a bike fi a person and yuh haffi a pay him 10,000 a week. Yuh understand? And mi hear yuh a talk bout him while pon di bike stand. So dis a kill yuh, it a drain yuh energy. Yuh haffi run taxi a night when yuh waan go deh beside yuh woman and yuh and him laugh and talk and dem ting deh. So mi get two hand and yuh get one hand. And mi hear yuh now seh yuh want a money fi mek up buy a bike fi yuhself, yuh coulda carry any bike. A nuh weh mi a think, a dat yuh a go tell mi. Anything weh yuh a think, long as a right something. Sound like I news. It sound good fi true. Hey, weh mi just over here a talk bout, babes? Sound too good to be true. Yo, father. Yuh deserve it. A foreign yuh come from. Yo, yuh know seh mi tell yuh truth, mi and babes just over here a talk bout dis and mi a tell him seh, yo, mi feel like mi woulda carry him back di bike. Mi a go lend yuh money, man. Yo, Coloring Book. Respect yuh nuh, father. Heart a love, man. Yuh know, youth. And mi nuh really, mi seh it to Tibby before mi seh it, yuh know, 'cause G happy to, yuh see mi? So yuh know, all a we a come from foreign, so we couldn't left out nothing. Yo, a nuh one dream. A nuh dream we have. Yes, a nuh dream. Babe, go fi di money, please. Yeah. Bro, watch out, man. Yuh a real youth, yuh did it fi mi, yuh know. A yuh a real youth too, bro. And mama, yuh hear mi problem and a help mi out. Mi rate how yuh did it fi mi, brother. Yuh see mi? So hold on deh. Weh money weh B seh him put yah so? Mi feel happy fi know seh dis a happen. Babes, mi get mi own bike and now. Carrying back dat bike. Babe, which part yuh put di money? You're supposed to. Babes, di money deh pon di dresser, same place, man. Oh, we alright. Just look pon di dresser. Happy life. Dresser. Dresser mi a look pon. Yeah, man, dat good. Yo, listen now. Babes, God a God. Yuh nuh haffi rush fi pay mi back, man. Sort out weh yuh haffi sort out first. Yuh see mi? 'Cause remember seh mi fi get a next partner job. And mi and mama nuh talk bout fi fix up yah so and dem ting deh. Yuh get weh mi a seh? Mm-hmm. B, mi nuh see no money deh deh. Weh yuh mean yuh nuh see no money? Mi nuh see no money pon no dresser. Babes, a nuh right in front. Mi nuh show yuh mi put down di money. Yeah, but it down there. It nuh deh deh, so gwaan go look fi yuhself. It nuh deh deh. Hold on deh. Check good, man. It good deh deh, man. Yuh know sometime we put some things a some way and something, yuh see mi? A so much something drop down inna di house. Watch all mi TV drop down. But a right yah so mi put down di money. BFC when mi put down di money yah so. Di same money weh mi waan gi Puppy Dan fi buy di bike. Yo. Hey, no, a when Puppy Dan deh pon road now, my man deh pon road. Babes. Yeah? Mi come check yuh more often. But di money nuh deh pon di dresser. A dat mi a tell yuh seh mi nuh see it. But di same money weh mi waan fi gi Puppy Dan a right pon di dresser. Right pon di dresser mi put it down. Sometime we put down money, yuh know, father, and sometime we didn't even remember seh we put it a one different spot or dem likkle ting deh. Yuh know, sometime we brain run. And it happen to mi nuff time, man. It did right deh so, mi nuh know weh it gone. Look like it tek foot and gone. Foot, Aliyah, foot. Weh yuh want mi fi seh? Di earthquake shake and di whole a something dem drop off inna di house. Di money deh right pon di dresser deh so. And mi put down di money, a di same money mi waan fi gi Puppy Dan and now di money nuh deh deh. No duppy nuh inna mi house, 'cause mi spray out it wid Baygon. Sure. No crooked lizard, nothing in deh. So weh di money coulda gone? How a lizard coulda tek up so much money and gone wid it? Yo, mi a link yuh later, yeah, man. Look more. Mi link yuh look more. Yeah, man. 'Cause mi waan find it back, a yuh fi get di money, yuh know. Aliyah, just go and big up yuhself, yuh hear? Yeah, man, later. Mama, look more, yuh hear? Alright, respect. Babes, a right deh so mi put di money pon di dresser, yuh know. Yuh nuh see mi put down di money deh so. Mi know seh a deh so yuh put it, so come we go look fi di money now. Yo, youth, a change. Mi nuh like dem ting deh, yuh know. Babes, come in. Come in, babes. 'Cause mi nuh know if a blind mi blind or something, yuh know. Mi nuh know if a blind mi blind or something. See it deh? Right now, mi nuh even watch dem a weh drop down inna di house. A yah so mi lef di money. Right yah so. And mi right hand put it down, and mi left hand put it down. Mi right hand. Babes, yuh nuh see mi put down di money deh so? Eh? No, tell mi di truth now. Weh mi a, all mi a idiot car. Weh mi a look in deh so for now? Eh? Tell mi now. Weh mi need fi look in deh so? Babes, a yah so mi put down di money. Mi see weh yuh put it down, B. That's why right here so mi come look. Babes. Mi nuh waan think dis a way weh mi a think, yuh know. Yuh see dis a way weh mi a think? Mi nuh waan think dis a way, yuh know. 'Cause mi fi nuh think dat a way deh. But tell mi di truth now, babes. Eh? If one crime scene gwaan yah so, tell mi now, yuh know. And then di police dem come find yuh key pon di crime scene, but yuh never deh yah. So how yuh key deh yah? No, tell mi di truth now. Eh? Weh yuh a try seh? Mi just a seh di money in deh yah when mi lef, right? Yeah, and when mi lef. And when yuh lef, di money in deh yah, right? Yes. Seh right, seh right. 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 And now, we out deh so now, and then, And then what? Coloring Book, don't seh dat. Don't seh dat, but Exhibit 1 and Exhibit 2 and Exhibit 3, everything a point deh so. Coloring Book. B, nuh bother feel seh, nuh bother, a know weh mi a think. Mi nuh know weh yuh a think, but it come like yuh a think yuh right something. Yuh feel seh a Puppy done tek up yuh money? Mi never seh it. A yuh seh it, but mi nuh think it. Exactly. Yuh nuh supposed to fi a think dat way. Di Puppy done a nuh thief. Babes, weh yuh want mi fi think now? Tell mi di truth now. Put yourself inna my shoes. Weh yuh want mi fi think? Memba seh him seh him want 100,000 fi buy a bike, yuh know. But a yuh friend. Mi know. Mi know. Moreover, yuh bredda. Memba seh mi a watch a movie just so one day, yuh know, wid three friend. Yuh see mi? And di friend go tek di next friend woman. All who a movie. Dem ting deh can come inna real life. Coloring Book, yuh deh judge Puppy wrongfully right now. Mi nuh think seh a Puppy tek it. Puppy. Memba mi neva tell him, mi neva tell him seh mi a go give mi money yet, yuh know. Money trick people, yuh know. Money change people, yuh know. Mi understand. Money mek people nuh memba loyalty, babes. Come on, man. Mi just, mi refuse fi feel seh a Puppy done tek it. Alright, alright. Mi apologize then. Mi a judge him. Mi a judge him. Hold on. Judge a book Hold on, babes. Man. Hold on. Hold on. No, hold on. Hold on, man. Hold on. Babe. Get up, man. Di money nuh inna deh. So weh it fi deh then, babes? Tell mi now. Weh money fi deh, babes? Eh? And a him alone come in yah. Just calm down, calm down. Babe, look inna mi pocket dem if money in deh. Come in under mi. Just look inna mi pocket dem, babe. Look inna mi pocket. Di money too much fi inna yuh pocket dem, it nuh in deh. Babe, weh money fi deh? Mi nuh know. Yuh know weh mi a go do? Mi a go go down deh, yuh know. Mi a go cool down, calm down mi brain. Yeah, come calm. And then mi go talk to him and ask him as a big man to a big man. If I Bwoy, babes, mi a tell yuh seh mi feel a way. Mi feel a way fi know seh man cyaan find di money. Yuh know, sometime wi head run. Memba seh a whole heap a time mi all send yuh fi all something and mi a tell yuh seh, babe, a pon di bed mi lef it. And then when I check a stock and a pon di bed mi lef it, yuh know, a pon di table. So mi feel like a one likkle amnesia him have. Maybe him can seh him lef it pon di dresser, and maybe him can lef it all inna him drawer and him nuh know. Mi feel like him misplace it. Yeah, man, a miss him misplace it, man. And mi a tell yuh seh, and look how wi go over deh excited. Bwoy. Fi good news. Woulda really want him find it still, yuh know, babes. 'Cause watch out now. Woulda really want can get di bike and carry him back di bike. Carry him back di one mi have fi somebody carry him back. Jaja. Because mi cyaan bother fi a ride bike fi people. Mi tired a dis yah now. Coloring Book a mi general, yuh know. And not even, love and respect him, yuh know. Not even 5 minutes after wi reach earthquake. Kinda sign dat deh. Mi a tell yuh seh to how, when mi go inna him house, to mi did even see no money. 'Cause yuh see to how mi dizzy, to how mi a go left, right, left, right. Yuh know di song deh? Left, right, follow di leader. A earthquake mi a follow, to how mi a go left, right. Frighten till mi a tremble one a di time mi haffi grab on pon Coloring Book. And him grab on pon Ali and woman and a, yo, one a di time mi a seh, wi nuh know weh fi go, if wi fi run or wi fi stand up. If wi nuh did run, babe, mi a tell yuh seh wi did a drop, a good ting wi nuh stand up. Mi haffi hold on pon mi, hold on pon mi head and mi a seh, what kinda sign dis a, Father God? Wi come fi good news a Coloring Book yard and a earthquake. Even when yuh a shake fi mi, yuh nuh shake, seh to dis a earthquake a shake down yuh place. Dis a earthquake a shake bad. It a shake down yuh place. Him go find him, man. Yeah, man, mi feel so. But a just misplace. Him will find him. A miss him misplace. Time find him, mi call yuh. Bwoy, mi wouldn't mind him call mi back right now. Seh, "Puppy done come link mi right now." Yuh want it, nuh true? Of course. Mi want it bad. Babes, right now mi feel hot though. Mi feel like place hot, man. Mi stick it fi throw. Mi want tek off dem clothes and go hold a bathe wid mi. Yeah, man, come in. Mi bathe yuh and yuh bathe mi. Come in, go on. Wah gwaan, Blackie? Weh Tibby deh? Yo, yo, Coloring Book. Wah gwaan, bro? Yo, wah gwaan? Black Bull, wah gwaan? Yo, yo, yuh face nuh look appropriate. Yuh nuh look right. Something deh, bro. Wah happen to yuh? Bro. Yo. Who dis yah? Bro, I... Who violate? Yuh nuh even know wah a gwaan right now, yuh know, bro. Far weh yuh and Puppy Dan a come from, yuh know? Who violate? Yo, mi nuh waan hear nothing bout Puppy Dan. Mi nuh waan hear nothing bout Puppy Dan. How yuh mean yuh nuh waan hear nothing bout Puppy Dan? A wah gwaan? Alright. Just listen weh mi a seh. And tell mi if mi wrong, yuh know, bro. Yuh know mi and yuh and Puppy Dan a come from fur. Nuh fur, fur. Fur wi a come from, yuh know. From yah so to yah so, yuh know. Yuh see mi? And yuh know seh mi get mi partner draw. Two one. 'Cause yuh know mi have two bike pon di road already, yuh know. Yuh understand? And mi seh, alright, mi a gi mama one a di hand. Mek him buy a bike and put pon di road, cause yuh know nothing nah gwaan fi mama. A pay likkle 3 day work. So yuh know mi and Puppy Dan a reason, bro, more deh pon di stand and wi a reason, cause Puppy Dan a ride a bike, yuh know, a nuh fi him bike, yuh know. Him haffi a pay 10,000 a week, so it kinda stress him. So Moyle J a tell mi seh, yo, bro, him waan buy all mama some panty. A nuh like mi a talk dog business, yuh know. Him waan carry out mama, but di ting nuh deh deh. Cause tings slow down yah now. So him want a bike fi himself. And mi a seh a di real ting dat, yuh know, bro. True. So mi decide wid mi woman yah now. Yuh get weh mi a seh? Cause nuh really bring mi a bring mi woman inna dis, yuh know, but yuh know, true mi respect mi woman, a him wise mi up. Mek mi can save money and have two bike pon di road and build a likkle house. So mi seh mi a go lend di man di money, yuh know, bro. Fi him buy a bike, yuh know, and come off a people bike, yuh know, weh tings can better fi him, yuh know. Yuh know seh mi put down di money right yah so pon di dresser. Yeah. So mi put down di money right pon di edge. And fi mi woman see when mi put down di money, yuh know. And mi and mama go out a door yah now, and when Puppy Dan forward yah now, and mi waan gi G good news. Di dog seh him thirsty. Yuh see mi? And di dog seh, "Go inna di house, man. Go drink some water." Mi a seh, "A your place, man. Gwaan inna di house, man. Wi a bredda." Yuh know seh when di G go inna di house now. Hold on deh. Yuh nuh feel di earthquake? Wah yuh mean? Mi nuh must feel it. Bwoy, mi a tell yuh seh, dog house shake up. Bro, mi a tell yuh seh earthquake shoulda blow from long time, yuh know. A from last year earthquake shoulda come, yuh know. When mi have dem likkle butter ear side chick deh, yuh know. Earthquake shoulda just shake and shake dem off, yuh know. But Father God shake dem off still. Yeah, cut. So mi a tell yuh seh now, bro, after di man go fi di water and forward block yah now, yuh know. And then mi a gi di man di good story yah now, yuh know. And mi a seh, "Yo, mi a go lend yuh di money fi yuh buy di bike, yuh know." Bro, di man start hug up him woman, yuh know, bro. Let mi show yuh hug up him woman. Hey! Nuh do dat. Oh, come like earthquake shake up yuh brain. Weh yuh look coloring book? Sorry, sorry. So mi a seh di man hug up him woman, yuh know, bro. After di man hug up him woman, yuh know, him a seh, "Tell mi di good news." So mi seh, "Mi a go lend yuh di money." And di man get happy. So mi seh, "Babes, go fi di money. Go fi di money." When Babes go inna house, Babes a seh him nuh see no money. So mi a seh, "Babes, di money deh pon di dresser right deh so." Mama seh him nuh see it. Yuh see when mi go in deh, bro, mi cyaan see no, mi Pause di whole world. So weh yuh a try fi seh? A Puppy Dan thief fi money? Mi nah seh dat, but it come like yuh a seh dat, and if yuh a seh dat, mi haffi think dat. Cause from yuh a seh dat, dat mean seh it come like yuh a get di drift weh mi a seh, yuh know. Yuh understand? So it come like yuh know seh a him tek di money, like how mi a pree seh a him tek di money, cause di money deh right deh. And then di man, memba seh di man a plan fi come borrow money, yuh know, bro. So mi neva tell him yet seh mi a go lend him a money, yuh know. So maybe di man can just tek di money, yuh know. Coloring book, a 40 a chat. Puppy Dan nah do dat. A far wi a come from, and yuh know dat, bredda. Mi can put $1 million inna mi house right now, and Puppy Dan go in and him nuh touch a dollar. And yuh go in and yuh still nuh touch a, man, a yuh same woman deh thief, yuh know. Which woman dat? No, yuh woman. No, bro, mi woman nah tek mi money, bro. Mi neva seh a Puppy Dan tek it. But mi a tell yuh seh, di man deh pon di crime scene, and him alone deh pon di crime scene. Yuh understand? Memba, yuh know, bro. Memba seh if him go a court, yuh know, dem a go hold on pon him, yuh know. Dem a go lock him up, yuh know, and prove him guilty or innocent, yuh know. So wah yuh want mi fi think, bro? Yuh sure wi go a same school, yuh know. A dat yuh deh try fi seh. Mi a seh him. No, mek mi ask yuh a question yah now. Cause yuh a bright bwoy more mi when mi a go a school, yuh know. Did I say Puppy Dan tek di money? Did I say that? A nuh did. No, no, yes or no. No, yes or no. No. But yuh seh, what if a Puppy Dan tek it? If a dat mi a seh, I did not say that. Yuh understand? But it look so. Although mi nah see so. But it look so. Mi haffi work off a weh mi a see. Yuh understand? Right now, weh mi a go right now, yuh know. Go do wah? Mi a go link him as a big man to big man and ask him seh if a him tek di money. Mi know yuh long time. Mi know yuh too good. Don't lef mi yard until yuh cool off, bro. Di temper weh yuh inna right now, yuh cyaan go to him, man. If yuh rate mi and claim seh yuh rate di whole a wi, don't lef yard until yuh temperature cool down. Help mi feed da dog yah. Who, Blackie? Blackie. Right now, what if Blackie vex wid mi, man? Cause mi all come yah and mi never tell him morning, yuh know. Yo, a true yuh a mi bredrin, mi all a fi. Yo. Wait, so nuh go over deh. Nuh go over deh, bro. Nuh go over deh. Wait till mi cool down. Wait till yuh cool down, bro. Just gi Blackie some a da water yah. Hey, gi Blackie some a dis. Soon come deh. Alright. Alright, Blackie. Blackie, why yuh reason wid mi, yuh know, Blackie? Tell mi di truth. Yuh feel seh a Puppy Dan tek di money? No, tell mi di truth nuh, Blackie man. Yuh feel seh a Puppy Dan tek di money? Den nuh dat mi a seh, man. A mi a, him money did a him alone go in deh, yuh know, Blackie. Blackie, talk to mi now. Mi a yuh reason. A him alone go in deh. So who fi tek di money, Blackie? Den nuh dat mi a seh, man. Alright. Yo, nuh mek Tibby know seh mi a hold a reason, yuh hear? Alright. Yo. Yo. Mi a go go over, mi a go cool down, yuh know. Alright. Yeah. Blackie, just keep yuh mouth shut, yuh know. Easy, yuh know, Blackie, and keep yuh mouth shut, yuh know. So how yuh can tell Blackie fi keep him mouth shut? Mi and him a reason look while pon something different, man. Oh, waan gi him one gyal. Blackie, a wah him tell yuh seh? Blackie, mi a talk to yuh, yuh know. Blackie, come yah. Blackie, come yah. Wah him seh? Come yah now, Blackie. Babe, a wah happen? Oh, mi a look pon di dresser. A yuh wake mi up, yuh know, man, 'cause mi know when somebody, mi can hear yuh foot dem a tamp, tamp, tamp pon di concrete. Babe, mi cyaan sleep, man. Mi cyaan sleep. But mi and yuh seh wi a go tek a likkle nap, 'cause time kinda cool. And even last night, I wanna make love to you. Mi need sex, mi need tenderness. But di only thing mi a see a just di money. Mi just a see di money weh mi put down pon di dresser. And then one next part, mi cyaan see di money weh mi put down pon di dresser. Babe, mi cyaan sleep, man. Babe, mi nuh know fi tell yuh seh da money deh gone. Babes, memba seh mi a eat all di curry goat and dem sitten deh, yuh know. Di curry dog weh yuh look bout gi mi, yuh know. Eh? All di bullfrog soup yuh look bout gi mi. Mi nuh put pon one, yuh know, babes, 'cause mi cyaan, it come like mi bung up. Because mi just a think bout di money, it a run up mi blood pressure. Calm down. Yuh need fi tek care of yuh mind and yuh way. Who fi tell? Probably, who fi seh, yeah, man? Babes, get up, man. Mek mi seh something to yuh, babes. Get up, man. Sorry. Babes, listen. Just listen mi out. Mi know mi ignorant. Mi know dat. But I'm a nice guy. Yuh understand? Mi know mi dark. But if yuh go inside mi, yuh can see light. But listen mi now. Well, I know they know you right now. Yuh kinda have a point. Mi know yuh go a good school, yuh have a point. But babe, mi go check Tibby, 'cause mi haffi show him di situation. Memba seh, di whole a wi a friend. Well, di whole a wi a nuh friend again. Mi and Tibby a friend. Wah mek yuh whole a unu a nuh friend? B, stop di foolishness. Wah yuh mean by yuh and Tibby a friend? Wah happen to Puppy Dan? So babe, mi and Tibby a nuh friend? Yeah, but wah happen to Puppy Dan? Well, wi have a matter a gwaan inna court now. It a RM, and mi know seh it soon reach a circuit. So mi and him a nuh friend till proven innocent or guilty. Yuh still come back wid dat? Weh mi come, no. Wah unu want mi fi do? Is Timmy, Puppy Dan nah tek di money? Because him know, yuh suppose to know yuh friend. Just like how Tibby know Puppy Dan, seh Puppy Dan nah tek it, yuh suppose to fi know seh Puppy Dan not taking it. Puppy Dan nah go tek wah nuh belongs to him. But mi ask yuh something now. Tibby a camera? Tibby, him too eye dem in yah see seh Puppy Dan nuh tek it? No. Yuh see, eh? Yeah, yuh seh it now. Mi know wah yuh want seh, yuh know. Wah mi want seh? Seh Puppy Dan tek di money. Den nuh seh it again, and dat yuh fi seh. And dat mi a wait pon yuh fi seh. Fi seh a di man tek di money, see yuh seh it deh. Wah mek yuh a wait so long fi seh a di man tek di money? A nuh him tek di money. But yuh just seh a him tek di money, because a dat yuh a seh. Babes, did I? No, tell mi if mi seh dat now. Yuh nuh haffi seh it. Alright, listen. Action speak louder than words. It written all over yuh face. Yuh know seh it come like yuh and Timmy a di same thing. Where's my Holly? Wah yuh mean by? Where's my babes? Where's my boo? Mi deh right here so. So wah mek yuh nah tek up fi mi? Because mi cyaan a walk round and a judge people. Yuh cyaan just a see Puppy. Look how long yuh and Puppy Dan a friend and yuh just come and judge a book by cover. No, yuh cyaan do dat. Alright, alright. Who want yuh live here? No, tell mi. Who want yuh live here? Mi and yuh. Okay, so if yuh go out a road and come back, understand? And yuh lef mi here, and yuh come see one something deh pon di ground. One a dem something deh weh fi protection. Fi protection. Wah yuh a go think? Who yuh a go think leave it there? Yuh a go seh a mi lef it deh, 'cause mi nuh live here, don't? Okay. Okay, so who come inna di house? Jah Jah God. Who come inna di house? Answer mi now. Cause mi nuh so good, yuh know, him come Puppy Dan come in here, right? Alright, babes, hear weh mi a seh. Mi nuh really waan go through dat. Him come in fi look, alright. Suppose Puppy Dan never come in here and him money still missing. Weh yuh a go seh? Him money nuh missing, di money one deh right deh so. Pon di dresser. Right deh so. And then yuh waan get di money, yuh waan buy di bike, him nah ride no bike fi nobody. Him a mek him own money, man, him woman happy. Mi and yuh waan happy. Maybe one baby one on di way right now, wi nah talk bout from what day yah. Now, mi stress out, mi cyaan fire no shot. Because di money is not there. A now yuh fi fire shot cause yuh vex. A mi stress. Alright, listen, babes. Mi check Tibby. And him a seh mi fi neva check Puppy Dan when mi ignorant. So mi calm down now. So as a big man to a big man. Watch out. Mi calm down. Yuh nuh see mi calm, babes? So Tibby seh mi fi wait till tomorrow, dat a one today. Mi go link Puppy Dan. When mi can talk him as a big man to big man. But mi when Tibby seh mi and him and Puppy Dan a come from far, and Puppy Dan nuh tek di money and one bag a sitten. Dat a weh him seh, yuh know. Mi never seh dat, yuh know. Mi never seh dat. But anyhow, him seh mi fi help him feed di dog. Dat a Blackie, yuh know one dog over there name Blackie. From di woman lef him, Blackie have him comfort. Mi nuh mean no way, yuh know. Blackie a one good dog, cause him bark. So, when mi a feed Blackie now, and mi a look if Tibby a look, mi a seh to Blackie, seh, "Blackie, tell mi di truth. Yuh nuh feel seh Puppy Dan tek di money?" See Blackie a, see Blackie a shake him tail. Dat mean yes! From Blackie a shake him tail, dat mean yes. So di dog shake him tail so? So, so. Okay. And when I ask somebody a question and somebody go so, weh mean? Dat a human being. Well, a same thing, fan him go so, if him Mi nah mek up no argument. Mi nah mek up no argument. Mi a go check Puppy Dan and talk to him as a man to man. And be calm, Coloring Book, please. Mi a beg yuh, nuh bother go wid di argument. Mi calm. Mi calm. Yuh and Puppy Dan a bredda. Babes, mi calm, babes. Mi give yuh mi word. Touch mi. Mi give yuh mi word. Yuh see, if yuh ever go over deh wid di argument, chop a lock. Alright. Who does that? Cause yuh waan go mek argument now. Be calm, mi seh talk to him nice. If mi ever hear seh argument over deh, chop lock. Mi done talk. So all di window yuh a go lock too? Everywhere a lock. Jesus Christ, Father God. Wah, mi calm, yuh know, 'cause mi a try fi calm, yuh know. Mi a try fi calm. Oh, that's a lie. Woman, wah gwaan? Deh yah, yuh know. Wah happen? Big up yuhself. How are you? Deh yah, man, just a ride out one a mi bike, yuh know. Let mi see. Yuh know seh, to be honest, yuh know, a Puppy Dan mi come gi a link. Yuh see mi? Come gi him a link, yuh know, mi really waan talk him as a man to man, yuh understand? Yeah. Yeah, not bwoy to bwoy, man to man. Yuh see mi? Oh, mi understand. Oh, when mi come up a yuh yard, weh yuh did a seh yuh lose some money, yuh find it back? Well, fi tell yuh di truth, yuh know, mi nuh really find it back, yuh know. That's why mi waan come talk to di G man to man, yuh know, 'cause mi nuh really Tibby weh deh. And yuh know, mi and Tibby a come from far. Yeah. And him a seh, yo, better mi just go link G when mi nuh get upset. So mi nuh upset. Mi nuh upset right now, yuh know. Mi deh pon mi best behavior right now. Yuh understand weh mi a seh? Yeah, man, mad ting, man, and him waan go link right now, yuh know. Mi come home and did a talk bout it still, yuh know, and him a seh, bwoy, him a wonder if a misplace or misplace, yuh know, where or whatever. But yuh know what, mi, yuh know seh yuh own pon di back. No, weh him seh, mi put down di money and nuh memba mi put it down. And dat him a seh. Mi never seh him seh dat, yuh know, a yuh seh dat. No, yuh seh him seh mi misplace it, but basically a di same ting. Maybe, maybe yuh misplace it, 'cause sometimes people misplace things and don't know where So yuh and him a talk bout seh mi misplace my money then? No, wi a reason bout it, and him a suggest dat to mi. Seh, yuh know seh mi wouldn't mind Coloring Book find him money, 'cause wi go up deh so happy, 'cause him seh him have good news fi mi. And by di time mi look, earthquake come and bag a things start happen, and then him a seh, yo, him did put down some money and him nuh know which. So earthquake come inna dis. So, alright. So yuh and him a talk bout it. So unu waan fi tell mi seh then a earthquake tek my money wid him two hand and gone wid my money then? A dat yuh waan tell mi seh earthquake gone wid my money? A nuh mi waan tell yuh dat, yuh know. But as mi seh, yuh come fi reason wid him man to man, so why mi a tell yuh seh yuh run pon di back deh so and yuh kinda stress out. Mi check seh dat yuh a seh. No, man. Cause yuh never see foot pon earthquake yet? Yuh never see foot or hand pon earthquake yet? Don't get it. Cause mi nuh know why yuh know seh earthquake tek my money, yuh know. Weh yuh saying deh? Mi deh round pon di block, him kinda just stress out bout di whole thing. Cause mi come a yuh place and yuh a bawl fi losses and bwoy, kinda look and sound a way. Oh, him stress out? No, mi nuh stress out. Him run pon di block. Alright. Mi a go link him. Mi a go link him. Yeah, man. Respect. Couple, yuh know. No hard feelings, manners and respect. Bwoy, yuh nuh know dem people yah come so sometime, yuh know. Yuh know seh, Father God, mi want yuh open yuh eye and open yuh arms and yuh see. Mi want yuh work out dis fi wi, cause mi know seh mi man a nuh run thief, yuh know. And mi and him deh how long and wi a through thick and thin, wi a hold it out. Mi nuh know, mi nuh see Puppy Dan a trouble nobody sitten. Him never stay like dat and mi know seh him nuh come down so. Father God, do Father God, please. Mek mi friend find back him money, Father, please. Mi need a bike fi miself, Father God. Coloring book a mi general, yuh know, youth. Yo! Tell mi seh yuh find it. Tell mi seh yuh find di money, Father. Wah gwaan? Deh yah, man. Wah yuh a deal wid? Deh yah, wah gwaan? Yuh know seh big man ting, all a wi a man. And mi just come fi talk to yuh as a man. Mi nah really talk to yuh as a bwoy, cause wi a nuh bwoy no more. Yuh understand? Cause yuh see when wi young, as a bwoy, wi do di right ting, but sometime wi a man, wi just do di wrong ting. So right now, mi just nah do di wrong ting as a man, mi just a do di right ting as a man and come talk to yuh as a man. Yuh get mi? Not as a man to man, but as two big man. Yuh get wah mi a seh, bro? Yeah, man, so yuh waan lend mi money and yuh waan get it back and everything. How mi a go lend yuh money if somebody tek So now mi ask yuh if yuh find it, bro. Bro, mi nuh find di money. Di money nuh did deh. Yuh understand? Yuh understand? And when mi reason and look into it, mi just all a ask yuh wife, yuh know. Yuh see mi? Earthquake nuh have no foot. Earthquake nuh have no hand. So earthquake cyaan tek up di money. So mi just a come link yuh, cause mi all a talk to Tibby, yuh know. And Tibby a seh, yo, right now, him know yuh nah tek di money, yuh know. But Tibby a seh, yuh a di last somebody come inna di house, yuh know. Yuh understand? So mi fi come link yuh as a big man to big man, yuh know, bro. So mi just a link yuh as a big man to big man, yuh know, Puppy Dan, cause mi and yuh a bredrin, yuh know. So mi just a ask yuh seh if a yuh tek up di money, yuh know, bro, and yuh memba seh yuh tek up di money, yuh know. Coloring book. Coloring book. Wah yuh mean by mi tek up yuh money and nuh memba? Coloring book, yuh really a look pon mi, Puppy Dan? Big belly Puppy Dan, and a tell mi seh mi tek yuh money. Coloring book, yuh a style mi. Mi cyaan believe dis from yuh, youth. Mek mi tell yuh something, yuh know, Puppy Dan. Mi nah style yuh, yuh know. Yuh waan more like a yuh a style mi, yuh know. Cause listen, yuh know, bro. Look into dis, yuh know. Memba seh when yuh a go a school, yuh know, a yuh and Tibby a di brighter person, yuh know. Mi a di slower person, yuh know. Mi nuh run fast inna school, yuh know, bredda. A creep mi creep, yuh know. So look into dis now, as two bright youth now weh a go a school. Cause mi reason Timmy and Timmy a looking pon my side, yuh know. If yuh go in deh, yuh a di last person go in deh and then something miss up. Who di police dem a come lock up and reason wid? Just tell mi dat now. So hold on now. Who nuh tell yuh seh a misplace yuh misplace di money? And yuh come a come look pon mi and tell mi seh yuh thief it. Eh? Mi cyaan look money fi borrow from yuh and a thief money from yuh. Yuh a disrespect mi, yuh know. Mi never seh yuh thief. A dat yuh a try seh. Yuh cyaan get over joy and tek up di money by accident. No, watch yuh now. Watch yuh now. Memba seh mi go a school, yuh know, mi nuh fully done, yuh know. So weh yuh a try seh, yuh nah seh it 100% seh a mi do it, yuh know. But yuh a try ground di roundabout and a seh some things. So yuh a consider seh a mi do it. Coloring book, mi a tell yuh seh, youth, yuh see yuh, mi never know seh yuh a one hypocrite. Mi never know seh all along wi a par as a bredrin. Mi, yuh and Tibby a par as a bredrin fi years. Mi never know seh yuh a hypocrite. Mi and Timmy a bredrin, mi and yuh a nuh bredrin. Oh. Cause bredrin nuh suppose to tek up mi money and nuh memba seh mi, dem tek up mi money. If yuh, alright, alright, just go inna yuh house and come back. And if yuh memba seh yuh tek up di money and nuh purpose, just get back di money, come gi di I weh mi can lend di I di money fi go buy di bike. Like everything good. No, a nuh dat. Go get di whole a search team. Go get di whole a down a police station and yuh dem come inna mi house come tek out di money. Cause yuh see it in deh. Yuh see as weh yuh seh, seh mi and yuh a nuh friend. Coloring book, yuh friendship mash up as from today. Mi nuh want yuh inna mi yard. Tell yuh something. Dat mi a tell yuh. Mi woman tell mi seh if mi come over here wid violence and argument, him a go lock di shop. Him seh all di door him a go lock. Mek mi tell yuh something, mi nah deal wid no violence. Yuh know wah mi a go do? Mi done call Caribbean Search Team, mi call JDF, mi call di squad dem, all di security company up a beach, mi call, yuh know. Yuh understand? All di company weh yuh borrow money up a, wah down yuh name? Weh yuh go borrow money? Wah yuh name again? Mi nuh know. Torpedo Loan. Torpedo Loan, mi call dem, yuh know. Cause dem haffi investigate my money wid yuh, yuh know. Yes, get di whole a dem fi forward up yah. Hey, mek mi tell yuh, mi nuh want yuh deal wid mi again, yuh know, yuh. I'm glad yuh seh it. Di friendship mash up, yuh know. Den come outta mi yard. Good friend turn, good friend turn enemy, yuh know. Yuh feel like seh yuh a woman. Tek mi money, yuh know, Puppy Dan. Yuh feel like seh yuh a woman, if yuh a walk outta mi life as a friend, mi a vex. Yuh a nuh woman, yuh know. A dat mi a try tell yuh, yuh know. Mi never know seh so much years a friendship woulda go down di drain so. Eh? Woulda run go down di hill so. Coloring Book, mi a go mek Tibby know. Look. Yuh is not a friend. And yuh is not a good friend fi Tibby, cause yuh a feel like seh mi thief yuh money. A real friend woulda never think dat. A weh yuh neighbour dem deh, eh? From mi know miself, mi never bawl, yuh know. See di neighbour mi a show yuh. Yeah, never bawl. And mi a bawl too. Mi one time friend, one a mi friend and mi enemy thief mi money. Youth, just nuh deal wid mi, yuh know. Yo, come outta mi yard, youth. A dat mi a tell yuh. Yuh seh yuh see mi pon di right, yuh tek it left. Mi nuh waan hear nothing from yuh. Dat mi a try tell yuh. Yo, yuh nuh good. Cause mi da never pree fi do yuh nothing, yuh know, Coloring Book. Yuh a mi friend, yuh know. But now yuh turn mi enemy. A want yuh feel like, youth. A want tell dem man a youth a come talk bout man thief money, youth. Look how man want di money from yuh fi go buy bike. Yuh feel like man a thief money from yuh? Eh? Youth. Oh boy. See how life set up, mi a hope Coloring Book and Puppy Dan work out dis, yuh know. Cause mi know seh mi man nuh touch his. Babes. Yuh know what kind of attitude dem deh. Babes. Yes. Yuh cyaan really believe seh mi friend, when mi and him a friend fi how much years, mi friend a look pon mi, Puppy Dan, and a tell mi seh mi thief him money. Yuh believe dat? Mi know seh, please calm down, calm down a likkle bit. Mi know seh yuh nuh trouble nothing fi T-Dog. Mi know. Yuh nuh trouble nothing fi Coloring Book. Because mi head deh too long, and a di same thing mi sit down yah so a pray bout. Cause mi a seh, yo, unu a come from far, and mi know yuh nah do dat. Because mi know yuh nah do dat. And him come yah dis morning, yuh know. And yuh see how him come and how him approach mi. Him never so comfortable bout sitten. And mi hear likkle commotion inna back and mi seh mi nah come out deh, cause man and man, and man and man a reason. So yuh cyaan walk come inna my yard and now tell mi seh mi thief yuh money. Den yuh go to di test and a tell mi seh mi fi go look inna mi house. If mi tek di money and mi nuh memba, weh him a try do, babes? Yuh know seh him a violate mi. Yuh know seh, look yah, a same thing mi a seh. But at di same time, yuh know, mi nuh want yuh get so angry bout it. A just angry, T-Dog probably angry. Weh yuh mean angry, angry? Him just angry and nuh probably nuh know how fi approach yuh right now bout it. Cause him up a yard and him a look fi it and him nuh see it. So him probably a go think di money a more than different way. Yuh feel like mi and yuh deh fi years and mi a go really look pon yuh and tell yuh seh yuh thief money from mi? Eh? Yuh see right now how yuh a talk? Mi a tell yuh seh yuh need fi pick yuh side, yuh know. Yuh need fi pick yuh side, yuh know. See Coloring Book deh so, see mi yah so. See Puppy Dan deh so, weh nah thief nothing. And see Coloring Book dem over deh so. Pick yuh side. Babes, babes, calm down. Mi nah pick no side. Mi nah pick no side. It will work itself out. Yuh know seh yuh nuh trouble nothing fi Coloring Book. Yuh know seh yuh nuh trouble nothing fi him and yuh sure and yuh positive bout it. Why yuh kill up yuhself? So yuh tell mi seh Coloring Book angry, eh? Angry fi tell a friend seh him thief money? Eh? Let mi tell yuh something right now. Yuh see right now, I don't want yuh deal wid Coloring Book, yuh know. Coloring Book is a all wicked. Wah? A long time mi hold a wi a friend. A just one misunderstanding. Just one likkle misunderstanding, yuh know. It soon work itself out and mi a tell yuh seh fi stop get irritable bout it. And a so yuh a behave. Want mi fi stop deal wid Coloring Book? Work what kind of way out? Mi and him a nuh friend again. Dat di friendship deh end. Man, yuh a come tell mi bout choose side. Mi nah choose no side. And I don't want yuh deal wid di woman over deh, yuh know. And mi done talk, yuh know. Puppy Dan, yuh cyaan do dat. Dat di friendship deh end. Yuh cyaan seh dat. Yuh cyaan seh dat. Gi it time, it work itself out. Yuh see weh mi tell yuh seh? Pick yuh side and mi done talk. For yuh seh yuh nuh trouble nothing fi him and yuh nuh trouble nothing fi him. Mi believe yuh cause yuh nuh no thief. No, yuh a talk like yuh believe him. Mi never see yuh thief nothing fi nobody. Yuh too long mi know yuh, too long mi and yuh deh. A go through all kind of things inna life, bredda. Mi nuh know what kind of energy dem yah. Babes, yuh see as mi tell yuh seh already, just pick yuh side, yuh know. Because right now, mi dark wid di AR pon yuh, yuh know. Cause mi cyaan believe seh mi and my good friend turn enemy, yuh know. A dat mi a try tell yuh, yuh know. And wi nah no fix a fix back. Because dis a nuh bike, dis a nuh car, so fi wi friendship cyaan fix back. God. Alright. Father God, do mi a beg yuh, mi a pray, and mi a pray hard. Cause two friend a fall out, yuh know. Two friend a go become enemy. Eh? Over sitten weh probably nuh go so none at all. Mi a beg yuh, Father God, work out it fi mi. Please, mi a beg yuh, work out it before it too late. Cause mi know seh mi and Puppy Dan deh fi how long now. Mi never see him touch nothing fi nobody. Dat man never gone nobody place go violate nobody or trouble nothing fi nobody. Weh nuh belongs to him and nuh fi him, and mi know him nah trouble it. Mi just feel like T-Dog put down it and misplace it somewhere or sitten else happen. Mi nuh know, but mi, Father God, do mi a beg yuh, work out it fi mi, please. Alia. Alia. Mi know seh a Puppy Dan tek up di money. Mi tell yuh. Mi tell yuh seh a Puppy Dan tek up di money. Mi know. Mi know seh him tek up di money. Him nuh know seh mi a go lend him di money fi buy di bike. So him come inna fi di water and him just tek up di money. How yuh know seh a Puppy Dan? Because him a bawl. Him a bawl and a seh, "Yuh come back a mi yard. Come here." So just because him a bawl mean seh him tek up di money? And when people guilty, dem bawl. Yuh never see people innocent and bawl? When people innocent, dem laugh. When people innocent, mi know bout myself. If mi get accused of something, if mi cyaan lick yuh down, mi a go bawl. Dat different, yuh a woman, him a man. Man guilty and bawl. Woman a different something dat. Coloring Book, mi nuh business weh yuh waan seh. Mi nuh feel seh a Puppy Dan tek di money. And if mi wrong, Father God, please forgive mi. But mi nuh feel seh a him tek di money. A one thing mi waan tell yuh, yuh know. Mek mi tell yuh weh mi a tell yuh seh, yuh know. Yuh see a line deh weh come outta so? Either yuh deh over yah so, or yuh deh over deh so. Cause yuh see a side over deh so, a Puppy Dan and Chelsea side dat, yuh know. Dis a side yah a Coloring Book. So mi waan yuh choose di side, yuh know. Cause mi nuh see who fi tek up di money, yuh know. Yuh understand? Mi always a go choose yuh. But yeah, Puppy Dan a come from basic school days to high school, to from primary, high and college. Puppy Dan nah, mi nuh think Puppy Dan a go do dat. Him nah do dat to yuh. Oh. As bad as thing may look, as much as how yuh over deh a struggle, okay, him nah do dat. Mek mi ask yuh a question. Yuh mother send some US come gi yuh, yes or no? Yuh mother nuh send some US come gi yuh? Yes. Weh yuh go dung a Camberra yuh go do? Answer mi now. Change dem. So people nuh change? Tell mi if people nuh change. Money change, people change, yes or no? Eh? Yuh change di money fi spend it down. Eh? People change and tek di money fi go spend it and buy a bike. Mi bet yuh seh yuh soon see him pon a brand new bike. And mi a tell yuh seh yuh nah go see him pon no bike. Yuh know seh yuh a move. Puppy Dan nuh tek di money. Yuh sure yuh choose a side? Coloring Book, yuh a mi man, of course mi choose yuh, but act like mi a yuh man. But yuh haffi know right from wrong. If yuh wrong, mi a go tell yuh seh yuh wrong. Mi always, all when time mi love yuh, mi a go tell yuh seh yuh wrong. Listen, I know that you love me, 'cause I love you. But dis a nuh bout love. Dis a bout yuh pick side. Pick yuh man side. Yuh understand? Pick yuh man side. Listen to mi nuh, B. It two a wi lef outta yah and leave di front door open. Yuh nuh know if one a yuh neighbour dem coulda come over yah and see money and tek up di money. Yuh don't know dat. Wi deh way round deh so a clean up and have a likkle conversation. Yuh nuh know if somebody come in yah. Yuh know seh yuh right, babes. Yuh right, yuh know. Di neighbour dem coulda tek di money fi true, yuh know. But dem deh neighbour deh a nuh big thief. When dem thief, a bokkle dem thief. Dem thief bokkle and go sell it and go buy bulla and bread from when di storm blow. Dem nuh know fi thief 200,000. Mi a tell yuh dat. Mi just over deh wid Puppy Dan. Puppy Dan seh mi fi nuh deal wid him, yuh know. Puppy Dan seh fi come outta yard, yuh know. Then if yuh did accuse mi of theft or thief or weh dem waan call it, mi woulda tell yuh fi nuh deal wid mi too. Yuh know mek him tell mi fi come outta yard? Because mi tell him seh, Puppy Dan, suppose yuh tek up di money. And yuh don't memba seh yuh tek up di money. Yuh know how much time mi do things and nuh memba seh mi nuh do it? Somebody a go tek up 200,000 and nuh memba seh dem tek up 200,000. Earthquake shake, it cyaan mash up him brain. Mi done chat. Mi done chat. Mi done chat. Mek mi tell yuh something. Puppy Dan. Coloring Book. Pick yuh side. Pick yuh side. Mi nuh waan yuh deal wid Puppy Dan, yuh know. Mi nuh waan yuh deal wid Puppy Dan. And mi nuh waan yuh deal wid him woman neither, cause him woman know seh a Puppy Dan tek up di money. But she want him fi go buy bike. Eh? Him know. Chelsea know. Puppy Dan tek up di money and mi nuh waan yuh deal wid Puppy Dan. Mi nuh waan yuh deal wid Chelsea. Pick yuh side. Dancehall a pick side. So mi a pick mi side. All mi haffi seh, Puppy Dan nuh tek him money. Yuh know seh all di one Timmy too. Di one Timmy too, yuh know. Him come like him know, but him just don't waan seh it. Him don't waan seh it. Yuh gone go accuse di next friend. Yuh know wah? Yuh know wah? Pick yuh side, yuh know. Mi a go out a door. Pick yuh side. If yuh deh pon my side, or yuh over deh so. Yuh over di thiefing side. Yuh know how long mi work fi dat a money deh? Eh? Yuh know how long? Yuh know mi a work and a run taxi. Sometime mi waan poop and mi cyaan poop. Because mi waan go through di partner. Mi tell yuh seh if yuh go over deh wid di argument, shop lock, yuh know. Father God, if mi wrong, mi a beg yuh forgive mi, but mi know Puppy Dan nah tek him money. Puppy Dan and Coloring Book live too good fi him do dat. Hope mi nuh wrong, Father God. A deal wid dat now, Puppy Dan. Yo, Tibby, a which side yuh deh, bro? Cause mi come up a yuh yard, yuh know. Come look fi yuh, mi nuh see yuh, and mi waan talk to yuh bout colouring book, yuh know. Oh, mi out a Bamboo Tree, man. Right pon di lane yah so, bro. Alright, mi a forward. Alright, bro. Puppy Dan so aggressive, man. T dog, colouring book. Weh yuh want to know? Colouring book. Weh yuh seh? Mi deh a Bamboo Tree, bro. Mi a go check yuh right now, yuh know, cause yo, yuh cyaan friend wid thief, yuh know. Mi a go check yuh right now. Ah, bro. Alright, alright. So a two friend dem call mi one. Two friend dem really want. Yo, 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 how mek yuh ride so, bro? Yo, how are you, bro? Yo, di likkle crook deh, yuh know. Wi a come call mi thief, yuh know. Eh? Yo, yuh cyaan believe it? Eh? Wi a friend fi years, youth. How happen, bro? And dis a man yah come call mi thief, Tibby. Tibby, mi ever thief down fi yuh? Yuh ever hear seh mi thief down fi nobody yet, youth? But mi a tell him wah deh, bro. Yeah, wah now? Mi a come link yuh back. Cause mi cyaan deh yah wid thief, no, no, bro. Alright, watch out now, no. Mi cyaan deh yah wid thief. Alright, watch out now, no. Puppy, you seh if yuh rate mi, yuh tan up yah so. And colouring book, if yuh rate mi, tan up yah so. Mi rate yuh, mi rate yuh. Social distance. Don't pass this and don't pass this so. Alright, yuh first time. Mek mi know wah a gwaan. Alright, listen wah mi a seh now. Memba seh mi tell yuh seh mi put di money right yah so pon di dresser. Yuh understand? And di storm, weh him name again, di earthquake, him nuh have no foot, him nuh have no hand. And di money gone. Mi never saw him thief di money, but him a di last one deh pon di crime scene. And dat yuh over mi heart, hold on, hold on, hold on, hold on. A nuh your turn, a nuh your turn. Yeah, continue, continue. Weh yuh a seh, colouring book? So weh mi a seh now, if him a bawl, mi go check him over him yard, right? Yeah. So if him a bawl, dat mean seh him guilty. Mi did a bawl. Hold on. Was I crying? Hold on, no, Puppy, yuh pass di line. Sorry, sorry, Tibby, sorry. Sorry. Mi nah pass di line, yuh know. Yuh see seh mi a one honest youth. Honest. A people who a pass di line nuh honest. Yuh see dem a disrespect yuh and mi a try fi show yuh. Wait a turn. Sorry. Yuh finish talk? Yeah, mi finish talk. Mi nuh have no further. No comment, no comment. Alright, gi mi a minute. Your time yah now, Puppy. Tibby, watch yah, man. Mi go over di yard, right? Yeah. Mi a go over deh fi go check him. See him a pass di line deh, yuh know. Yo, mi go over yard because him seh him have good news fi gi mi. And mi waan go over deh fi go borrow a money. Yuh see, as mi step up inna di house, cause mi tell him seh mi waan some water. Yeah. And him a see mi woman and fi him man on a back a reason. And a him even tell mi seh fi go round deh fi him water. So right now mi feel like a set dem a set mi up. Yuh see, by mi go round deh fi him water, mi didn't even reach inna di house good. Wait deh, bro. Wait, wait, wait. A di earthquake go so, and di whole place a shake so. Yuh see? All di bike see seh him guilty. All di bike a alarm a see. Yo. Same. So yuh dog tell mi, Blackie tell mi seh him tek di money, yuh know. Mi never waan tell yuh, yuh know. Sure, yo, Tibby, sure yuh see di bwoy yah weh tan up yah so? Yuh see di hypocrite bwoy weh tan up yah so? Dis a bwoy yah cyaan deal back wid mi. Yuh see Labourite? No. Labourite a wicked, yuh know. Him a one a dem too, yuh know. Tibby, I swear pon mi life mi nuh tek him money. Eh? Mi cyaan borrow money from him and tek money. No, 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 mine a dead yah so. Yo. No, no ambulance. Let mi tell yuh something, man. Yuh a call mi Labourite? Say it again. Labourite. Labourite always right. PNP wrong. Yuh a thief. PNP a thief. Yo, watch out now. Tibby. Listen weh mi a seh. No, listen weh mi a seh. Mi a go down di road right now. Mi nah come. Mi cyaan link up wid thief, Tibby. Mi a go. Mi cyaan link up wid hypocrite. Mi and yuh a bredrin. Yeah. Yeah, mi and him a nuh friend. Tibby, mi and yuh a friend. Him a hypocrite. Look, mind yuh go over him yard too. Line deh. Yuh deh pass di line. Tibby, mind yuh go over him yard and him tell yuh seh yuh thief too. Watch out, no colouring. Watch out, watch out. Mi show yuh seh. And di bike nah start. Him get bad mind, yuh know. Yuh think mi haffi ride and galang so like him? Mi nah fi do dat and mash up my bike. Colouring book, colouring book. Mi nah fi mash up my bike. So how Puppy Dan seh Labourite a wicked and him bike green? But long story short, mi nuh business wid dem and dem politician, PNP and Labourite, who waan wicked from who nuh waan wicked. Yuh know seh mi nuh think Puppy a go go over colouring book yah go tek up him money. Look pon di two friend dem, di three a wi used to par. Mi two best friend dem a go turn enemy. Father God, please, as I come to you, help dem before I go no further, please. Look, come here, likkle girl. Yuh might nuh know mi, but mi know yuh. Cass a yuh mother, right? And Weed Seed a yuh father. Yeah, memba yuh might be nuh memba mi face. Yuh know Puppy Dan? Yes, mi know Puppy Dan. Yuh feel seh Puppy Dan a thief? No. Mi know seh Puppy Dan a nuh thief. Alright, tek care a yuhself. Hail up mommy and daddy, yuh hear? Yeah. Tell dem, yeah. Mi know seh dat bwoy deh a nuh thief, yuh know. Oh God, stress out, yuh know. Mi sorry fi yuh. Oh, God, mi did. A long time mi nuh clean mi house, a long time mi steal and mi can clean up it. A really money mek him a gwaan so. Mi a clean up yuh house. Yeah, friend again. Mi want di money. Mi want di money. Mi want di money. Look how long mi fi put back dat TV up pon di stand. I know. Go sweep out another dresser yah. All a dem must dusty. Wait, dis a glass deh mi a look for forward. No, sir. Father God, mi cyaan see good. Wait deh. B! Babe! Colouring book! Come look yah, come look deh. Get up nuh, B, come look deh. Babe, stop wake mi nuh, man. Yuh see mi stress out and mi waan sleep, man. Father God, thank yuh, Jesus, because yuh show mi a way. Yuh finally show mi a way. Colouring book! Babes, what happen? What happen? Look, man. Get up, get up, get up. Go down, go down. Look, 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 look at this. A wah, lizard? Don't know. A wah dat? A wah dat? No, yuh nuh need fi go down deh, move. Babes. Yuh nuh need fi go down deh. No, di. Yuh nuh get. A wah dat? Wah dat? Wah dat? Babes, nuh money dis. Yuh know when money might reach over deh, memba from di earthquake? A good it true because yuh catch it up pon di edge a so. When di earthquake shake, it drop off over deh. I see mi tell yuh stop blame Puppy Dan. Yuh see it? B, now yuh haffi go choose side now. Yuh haffi go choose side a dis, cause mi over yah so, and yuh over deh so. Cause if yuh nuh apologize to Puppy Dan, shop lock. Front window, back window, do everywhere lock. Come on, as a matter of fact, come on, we apologize to Puppy Dan right now. Babes, yuh nuh haffi a draw mi so, babes. Come on! Yuh nuh hear, yuh nuh listen. Blackie, yuh know seh Christmas a come. Mi a go buy yuh some bleaching cream, white fi Christmas. But yuh black. Yuh nuh bleach. Babes, mi nuh know yuh a fool mi so, yuh know. Good evening. Mi husband waan seh something to yuh. Turn up yah so. Alright, mi a come then. Blackie, mi a come. Weh yuh do wid dat old colouring book? Deh yah, man. Yuh seh everything good? Bwoy, mi just waan apologize to yuh. A nuh Puppy Dan tek yuh money. A who tek it? A earthquake tek it and put it a back a di dresser. A mi feel seh a Puppy Dan. So mi never tell yuh colouring book seh a nuh Puppy, Puppy nah thief it, bro. But yuh right and mi right. How yuh right? Huh? No, mi wrong seh a Puppy Dan tek di money, but di earthquake, him tek di money and put back a di dresser, mek mi feel seh a Puppy Dan. So mi sorry, mi apologize. See dat, mi done tell already, bro. Look how far we a come from. How far we a come from, true, man. Mi wrong, man. Mi apologize, man. Blackie, mi apologize if yuh a corrupt yuh mind. Yuh hear, Blackie? Yes. Come on, cause yuh see like how yuh wrongfully accuse Puppy Dan. Yeah, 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 yuh a go apologize to Puppy Dan right now. Yeah, mi in front of friend dem, yuh know. Mi nuh like dat style, yuh know, babe. Tell di man seh Puppy nah thief man money, bredda, and di man still. Right now, Puppy can go charge him fi dat, yuh know. Yuh see all yuh Blackie? Just tek up all dem paper yah, man, and spoon, 'cause yuh nah get nothing fi di rest a year. Mi go kill yuh, man. Di water yuh nah get, 'cause yuh feel seh a Puppy Dan tek yuh money. 'Cause yuh, wah do yuh put colouring book over here and tell colouring book seh, yo, a Puppy Dan tek it? Yuh see, yo. Come on. Babe, yuh nuh haffi drop mi so, babe. Shut up! Stand up yah so. Morning, Chelsea. Puppy Dan seh mi nuh fi chat to unu. Yuh a big woman or yuh a pickney? Mi a big woman. Puppy Dan seh nuh fi chat to yuh, but Puppy Dan never seh nuh fi listen. A something mi come over here fi seh. Yuh see di money weh wi a look? Gi mi money. Teacher. See money weh wi been a look fah. Yuh find di money? Yeah, mi find di money. And a which part yuh find it? Mi find it behind di dresser. Come like when wi did over there and di earthquake shake, di money drop off through di deh pon di edge. So mi come over here fi apologize to yuh and Puppy, because fi mi husband, yeah, fi mi big head husband, yah so weh nuh here, wrongfully accuse your husband. And mi waan talk to Puppy, 'cause mi go apologize to yuh today. Long mi a pray, Father God. Yuh know, long mi a pray to Father God and him finally answer mi prayer. Mi been a pray too. Long time mi a pray. Thank you, Father God. Thank you, Almighty God. Mi did know seh man dem deh wid a nuh thief, yuh know. Mi know seh Puppy Dan a nuh thief and him nah come over deh come trouble unu money. Mi did know. Oi, come yah so. Mi never seh yuh can lean up until yuh correct yuh mistake. Yuh cannot lean up, nor siddung, nor nothing. Why? Mi nuh know, yuh know. Puppy Dan nuh inna no good mood from dis a money issue yah come up, yuh know. Right now him round a block and mi nuh know wah him round deh siddung a do, but mi know seh more than likely him nuh waan talk to unu. Chelsea, just call Puppy Dan, please. Yuh nuh see mi, yuh nuh see mi apologize to Chelsea? Apologize to Chelsea too. Watch out. Tek dis off yuh head too. Tek it off yuh head. Mi tired a dis too. Yuh dumb now. When yuh did a rail up and seh Puppy Dan tek yuh money, yuh nuh dumb. Apologize! Chelsea. Chelsea. Stand up properly. Chelsea. Colouring book. Mi apologize. From way down yah so come right up yah so, and from down yah so come yah so. And mi go round about downtown, and mi come back right yah so, and mi come right to yuh big toe. Chelsea, mi sorry, mi apologize. Mi nuh know a weh get inna mi or over mi. So mi apologize. So, babe, mek mi just apologize now. Mi nuh really know how fi do dis, but mi a do it from mi heart. Chelsea, mi apologize. Wi a come from far, nuh far, far. And mi mek a mistake, yuh know. Mi judge Puppy Dan wrongfully. And mi and him friendship and Timmy friendship a come from far. And mi a apologize to yuh. Alright, please, mi a beg yuh, just please forgive mi. Alright, Coloring Book. Apology accepted. Yeah. Yuh come mek yuh go on a back, mek yuh go chat to Puppy Dan. Gwaan go talk to him first, no? Come on. Alright, alright. Mi did even move from yah so to Puppy Dan shoulda just thump him inna head and dem woulda go help him. Yuh nuh know seh mi round up on di front yah so a while ago and see Ali and Coloring Book come round a yard a while ago. So mi nuh tell yuh seh fi nuh talk to dem? Yuh seh mi nuh fi talk to dem, but yuh never seh mi nuh fi listen to dem. Yuh know seh mi hear dem come inna yuh yard and a mek one bag a noise and mi did even a pay dem nuh mind. And mi a seh yuh go against mi law, but mi just deh yah so a hold my meds. Mi nuh go against no law. Yuh draw one line, and dis a line yah mi a draw back to. Right yah now, right yah so. Dem come fi talk to yuh. Yo, mi nuh waan talk to nobody, yuh know. Dem waan talk to yuh. Just hear dem out now. Mi seh. Just hear dem out. Just at least hear dem out. Yuh nuh haffi do no talking. Just listen. Mi stress right now how mi friend a accuse mi, yuh know. Mi understand all a dat. But look yah now. Yuh see wah dem haffi seh to yuh important. Very important. Just tek 1 minute. If a even 1 minute and listen fi hear dem out. A two grown adult. Dem forward to mi, yuh know. Mi nah walk to nobody, yuh know. Dem forward to mi, please. Alright, no problem. Mi go tell Coloring Book seh fi come. Alright, a seh yuh siddung. A cyaan far. Coloring Book. Hmm? Go talk to Yuh sure? Gwaan nuh, man. Puppy Dan. Coloring Book. Bwoy, Puppy Dan, mi nuh know fi start, yuh know. Cause sometime nuff a wi a big man, yuh know. And even when wi a big man and wi do wrong, wi nuh know how fi seh sorry. Yuh understand? But just bear wid mi, mi a go just try fi explain. Bro, mi and yuh a come from far, yuh know, bro. Yuh just a know dat, Coloring Book. Yuh a accuse mi as a thief. So yuh a come tell mi seh now? Bwoy, Satan a one wicked, yuh know, and liar, yuh know. Cause mi nuh know how mi can mek a mistake like dat mek Satan chip inna mi brain, yuh know. What kinda mistake? A mistake mi mek. Mi judge yuh wrongfully. Wah, wid di money? Yeah. Den Coloring Book, yuh nuh know dat from di start, man. Yuh can really look pon mi and look pon mi as a thief, yute. Mi nuh know why mi do dat. Mi nuh know why mi. No, mi woulda never thief yuh money, yuh know, yute. Yuh know, when yuh a seh dem sitten now, mi feel as a brick, yo. A true, man. Puppy Dan, mi sorry, yuh know. Mi a tell yuh honest truth, mi sorry, G. Coloring Book, yuh a mi bredda inna real life, yuh know, yute. Same thing Tibby a seh, yuh know. A same thing mi woman a seh, yuh know. Mi feel disappointed inna yuh. Yuh shoulda never look pon mi and seh dat, yuh know, Coloring Book. Cause mi feel disappointed. Mama drape mi, carry mi through di crossroad, yuh know. All Timmy see mi, yuh know. Yo, drape mi, yuh know. When mi go inna yuh house, I don't see yuh money. Cause when mi go in deh, di earthquake. Mi start a move left, right, left, right. Mi didn't even see di money, yute. Yuh remember mi a tell yuh seh earthquake nuh have hand and foot. A lie mi a tell yuh, no. Earthquake have hand and foot, cause di earthquake tek off di money and throw it back a Josiah, yuh know. Jah Jah, yute. And mi accuse her back a Josiah money drop off, yuh know. A sleep mi a sleep dis morning, and mama a sweep out di house and find di money. But Puppy Dan, yo, mi sorry, bro. Mi apologize a million time wrong. Coloring Book. Yo, mi father, mi sorry, yeah, man. We all mek mistake inna life, and it's a small misunderstanding, yute. Hey! Yeah, man, mi sorry, mi father, man. Yo, alright, so mi sit down, yuh know, stress out, yuh know, cause mi a seh good friend turn enemy, yuh know. Can't judge a book by cover, yuh know, man. Mi sorry, mi father, man. Feel hurt, yuh know, man. Bwoy, pon a big man level, yeah, really sorry about what. Yuh see, if mi a go thief, mi woulda never thief from a friend. And I will never thief, because mi nuh grow as a thief. A true. But pon a big man level, Chelsea, mi really apologize again as a man. Babes, apologize again. And mi tell yuh seh Apologize. Remember mi seh shop lock. Babe, we talk about dat later. No, we can't talk about dat yah so. But mi a seh, babe, Deal with Puppy Dan. When yuh come inna mi life, a yuh a mek mi mek di right choice. Cause if a never yuh, a friendship yah waan mash up. And mi real glad seh yuh deh yah. And Puppy Dan, mi apologize to Tibby already. Mi apologize. Bro, just mi apologize a million time. Mi wrong, bro. Mi and yuh friendship a come from far. Apology accepted. Yeah, mi father. And also, when mi call yuh up a yard for, I fi lend yuh money fi buy di bike. And mi know mi can't repay yuh. So weh mi can do right now, is I go give yuh money. Just buy di bike. Coloring Book, yuh sure yuh waan do dat? Puppy Dan, dis a Yuh sure yuh waan stick to yuh deal bout lend? No, no. Yuh get weh mi a seh? Him nah lend no money, him a give yuh it time wrong. Wrong, man, and mi apologize a million time, man. Yuh can go buy yuh bike, yuh know. Yuh see mi? Coloring Book. One thing mi a seh, inna life, yes, mi father. Never judge a book by cover. And mi apologize. Respect. People, look pon di money weh dem a seh mi thief. Look pon dis a money weh dem seh mi thief. Anyways, unu made it to di end of dis movie. Thank you all for watching True World TV. People, unu just go and stay safe. Unu just continue support True World TV. Mi nuh know if unu hear mi voice, but mi voice kinda hoarse up because we did have a stage show last night, yuh know, and then now, yuh know seh we a gwaan get ready fi fly out pon di Panama side. Yuh understand? So a dat we deh a look bout. So yuh see dem a movie yah, people, a weh we do before we go a Panama and a hold dem and a release dem one by one. So unu just go and support di team. Yuh understand? Yuh know weh go. One True World TV for di people and only for di people. Unu just big up unu self. Coloring Book, a weh yuh a seh? Yeah, wah gwaan? Mi know seh most a di fans dem know seh Puppy Dan, Popeye, Tibby, di whole works, dem a fly out, go weh, Panama. Panama. Yeah, dem a go enjoy demself, tek a likkle vacation. Mi have personal thing fi do. So yuh see mi, but really and truly, Puppy Dan, when yuh put yuh hand, just wave yuh hand. Yeah, Father God, mi a beg yuh, mi nuh really good at dis, but mi a go try. Di whole a di person dem, female and male, weh a fly out, a go a Panama, go enjoy demself and forward back December. Father God, guide dem going and guide dem coming. And any demon inna dem way, yuh see mi, just remove it and send it back inna di pit a hell. Yuh see mi? Big up di whole network. One Coloring Book, one True World TV, one Coloring Book, one Popeye wah, Thugger TV. Just bless dem up and guide dem, Father God. Tibby, big up yourself. I'm out.